Nginibingelele bathandekayo egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha nasentambama. Singabukusana nali lizwi elisenhlizweni yami elitholakala lapha kwabaseFesu 6 verse 10. Sawufunda nje amavesi abe mabili kuphela. Leli lifundeka ngokuthi elokugcina cinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. 11 uthi hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Bathandekayo, lelizwi liyavuka nje empilweni yami ukuthi asihlomeni izikhali njengoba ilizwi lenkosi lisho, izikhali zonke zikaNkulunkulu. Sihlomele nali ilizwe eliphethwe ngomubi, la angena khona emkhathini athinte madimoni, athinte imimoya yasemkhathini ukuze iphazamise lelizwe. La uNkulunkulu ahamba khona ufuna kubhidlisa kube nguye lophasayo. Nanamuhla siyasho ukuthi ngegama likaJesu kuyaguqa konke okumiswa ngomubi nokukhuluma ngomubi emkhathini, emoyeni wasemkhathini. nguJehova kuphela oza kuma ngakithi omubi simhlulekise ngokukholwa nangokuhloma izikhali zamaKristu. Sihlale sihlomile imihla ngemihla la omubi azamazamisa khona nabantwana bethu. uNkulunkulu unathi kuko konke ngemithandazo nangako konke ukuthi angeke aphumelele. Singamniki isigaba sokuphumelela omubi ukuthi akhone kuphazamisa abantwana bethu nabazukulu bethu. Asibambeleleni kuye, ngisho nabadala bethu. uNkulunkulu wenza ukuthi sihlomele ikhali ukuze singazamazami, noma ngabe uchamuka namaphi amachinga akhe, noma ngabe uchamuka nani, singathatheki bathandekayo. Sihlale enkosini, sikholwe ngiyo imini nobusuku. uSathane uhlala phethe umthwalo, ufuna bona bakholwayo. Akanakuphumula, akanako ukuthula ngoba ufuna kuphazamisa abangcwele bakaKristu. Bazalwane, sihlaleni kuye, silindele yena yedwa ngesikhathi sokuthi nakukhala icilongo tholakale ukuthi magama ethu alotshiwe encwadini yokuphila. Omubi angaphumeleli ngeimpilo zethu, angaphumeleli ngelizwe lethu, angaphumeleli ngomhlaba wethu, ukuthi uNkulunkulu angenelele kuyo yonke indawo kumagumbi amane omhlaba. Asilwele ngoba yena uthembekile, uhlezi esibukile ebusuku nasemini. Ngakho-ke bathandekayo, nanamuhla asihlale nalezi zikhali sizihlomile imihla ngemihla. Ungasishiya isikhali sakho noma ngabe uya kuphi, ungasishiya isikhali sakho. Izwi lihlale kuwe esandleni, lazo nakathi uyakuphazamisa omubi, uthatha izwi lenkosi ubese uyafunda. uNkulunkulu usuke nawe la kuleyo ndawo la ukhona khona. Ilawo amazwi bathandekayo engithi asibukisane ngawo namanje ebusuku sisayolala. uNkulunkulu abe naloyo asabuka, asahloma izikhali zamaKristu ezithembekile. Sithembe zona, kuzo kunye sikuthembile, sithembe zona izikhali zamaKristu. Ngiyabonga bathandekayo, nalawo mazwi singakhuleka. Babona amandla onke yiso Nkosi yethu uJesu, siyabonga ilizwi lakho belikhuluma. Khulume kahle Baba ngalo, ngenelela kuloyo naloyo Baba, hlala nezikhali ebusuku nasemini. Babona amandla, siyabonga kuthatha indawo namanje kuzobe phakathi. Amen. Almighty God, remember
Nkosi yami remember Almighty to remember me Almighty God Almighty God remember me Almighty Ikhumbule Nkosi, ikhumbule Baba, ikhumbule Simakade, ikhumbule, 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 mighty God. Just remember me, just remember me. Just remember me, just remember, just remember, just remember me, Almighty God, just remember, remember me Almighty Almighty ikhumbule Nkosi, ikhumbule Baba, ikhumbule Simakade, remember me mighty God. In times of sorrow, Just remember Jesus. In times of troubles, just remember Lord, me. remember me. Just remember me. Remember me. Just Lord, remember remember me. Just remember me. Hallelujah. Almighty God. Just remember. Kumbula me.